Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peu laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shinˉ ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ co caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ taw ngaˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ taw htaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ geh tuˍ huˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ g'aw sheh yuˬ ponˬ laˇ ve pa taw leh awˬ bon jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ taw maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ, nawˬ htaꞈ g'a k'a chiˇ mvuh ve teˇ taw htaꞈ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh hteh la law laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a k'a chiˇ mvuh k'ai, g'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hk'e nawˬ shawˍ leh haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a te k'ai tuˬ ve, g'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve leh nyiˇ taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kaꞈ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ hoˉ te leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ awˬ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'o k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve ngaˬ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ အလိုတော်နှင့် အခွင့်တော် k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Peuˬ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpu htawˇ, taˇ dawˇ nyi awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ပြီးခဲ့တာလေးတွေ ချန်ထားပြီး ချီးမွမ်းစရာလေးများ ရေတွက်ရင် တို့ဘဝအတွက် ဘုရားရှင်ပြုတော်ရာ မြောက်မြားစွာပဲ။ စိတ်ညစ်စရာလေးတွေ ဖယ်ထားပြီး အောက်မေ့ကခင်ရဲ့ လိုတိုင်းပဲ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေ ဆိုလိုက်ပါ ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့။ လိုတော့တိုက်တာ မဟုတ်ရင် ဘာခုမှ ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရား ခွင့်ပေးထားလို့ တွေ့ကြုံသမျှတို့အတွက် လုံလောက်စေ။ ကဲ ကျေးဇူးချီးမွမ်းပါဦး။ ပြီးခဲ့တာလေးတွေ ချန်ထားပြီး ချီးမွမ်းစရာလေးများ ရေတွက်ရင် တို့ဘဝအတွက် ဘုရားရှင်ပြုတော်ရာ မြောက်မြားစွာပဲ။ စိတ်ညစ်စရာလေးတွေ ဖယ်ထားပြီး အောက်မေ့ကခင်ရဲ့ လိုတိုင်းပဲ ချီးမွမ်းသီချင်းတွေ ဆိုလိုက်ပါ ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့။ လိုတော့တိုက်တာ မဟုတ်ရင် ဘာခုမှ ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရား ခွင့်ပေးထားလို့ တွေ့ကြုံသမျှတို့အတွက် လုံလောက်စေ။ ကဲ ကျေးဇူးချီးမွမ်းပါဦး။ လိုတော့တိုက်တာ မဟုတ်ရင် ဘာခုမှ ဖြစ်မလာနိုင်ဘူး။ ထာဝရဘုရား ခွင့်ပေးထားလို့ တွေ့ကြုံသမျှတို့အတွက် လုံလောက်စေ။ ကဲ ကျေးဇူးချီးမွမ်းပါဦး။ Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ, Saˍ laꞈ 18, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh taˉ ve awˬ hk'aw lo bon lawˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn htaꞈ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ထာဝရဘုရား အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားမလား။ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ အို ထာဝရဘုရား အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားမလား။ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ Hk'aw nawˉ teˇ pawˆ. အို ထာဝရဘုရား အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားမလား။ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ုပ် ချစ်ပါ၏။ အို ထာဝရဘုရား အကျွန်ုပ်၏ ခွန်အားမလား။ ကိုယ်တော်ကို အကျွန်ု hto htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh heˍ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, taˍ zuhꞈ taˍ jaw chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ chehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, htaꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Htaꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan liꞈ piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehꞈ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve. Shiˍ tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve miˇ lawˉ hkaˇ, miˇ lawˉ bon, naˍ viˆ shehˉ, Yeˍraˍmiˆ, Maˍriˆ, na leh yaꞈ taˍ naˍ leh bon shehˉ moˍ, caˬ gaˇ bon shiˉ, Saˍmo-eˍlaˆ, sawˉ ma. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ ve 7, kaˇ naˉ 7, lawˬ lonˉ lawˬ k'o a tuˬ lo, caˬ lonˉ caˬ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'oˆ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˇ naˉ 11 kaˇ naˉ 9, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ a hpehꞈ ve awˬ yanˇ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ a kaꞈ te chehˇ a shu yawˇ te kaˇ ve a loˍ hk'a shuˍ teˇ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ keunˍ daꞈ ve kaꞈ yaꞈ shiˉ jeˬ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ taˍ. Maꞈhtehˍ kaˇ naˉ ve 7, kaˇ naˉ 7, lawˬ lonˉ k'o a tuˬ yoˬ. Miˉ htaꞈ htawˇ lo htawˇ k'oˆ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 16, 15 hk'oˆ sha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ nyi, shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, uˉ k'oˍ maˇ peuˬ, shehˆ G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ yaw guiˇ awˬ suhˉ nyi teˇ daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ htaꞈ nawˬ yaˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pa htaꞈ yawˇ yaˇ te-oˬ, hk'awꞈ chi htaꞈ nawˬ maˇ g'a te pehˍ, suhˍ haˉ chaw haˉ pa nawˬ maˇ g'a te, hiˉ suhˉ maˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ, k'awˇ suhˉ htaꞈ shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hk'aˬ te chi, suhˍ mawˇ suhˍ htaꞈ nawˬ maˇ suhˉ la. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ kaˇ naˉ ve 3, kaˇ naˉ 5, nawˬ ve nyi ma awˬ to hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve yehˬ htaꞈ chi kaꞈ taˇ va. Shiˍ tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ hk'aw peuˬ hk'oˆ lo yaꞈ laˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ ve 8, kaˇ naˉ 2. Shiˍ tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ g'aˇ shaˉ pehˍ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ teˇ puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ naˉ ehˉ 13. Tawˇ htawˇ dawˇ a tuˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh nawˬ hui ngaˬ htaꞈ tsuhˇ mvuh tuˬ yoˬ. 150 pawˆ biˇ ve tsuhˇ mvuh le awˬ tawˇ ehˉ 15. 121 pawˆ biˇ tsuhˇ mvuh teˇ yanˇ, ngaˬ leh k'awꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ pon chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ htaˇ mvuhˇ ca maˇ k'oˆ, mvuhˇ beuꞈ htaˇ pa maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ tuˬ teˇ tuˬ maˇ heˆ. 46 ခုမြောက်သော ဆာလပိုင်းငယ် 1 မှ 2 ဘုရားသခင်သည် ငါတို့ခိုလှုံရာဖြစ်၍ ခွန်အားကို ပေးတော်မူ၏။ ဘေးရောက်သည့်ကာလ အထူးသဖြင့် ကူမတော်မူကြောင်း ထင်ရှားလျက်ရှိ၏။ Liꞈ hpu g'aw hkawꞈ daꞈ ve na leh, Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ, k'aˇ meuˍ naˍ baˬ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ha 16. Awˬ lawn lonˉ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve yoˬ. Haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a te tuˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve biˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kawˆ ve htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw, kawˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ biˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. Hpu taˇ shawˇ ve awˬ yanˇ shaw chehˇ htaˇ, suhˍ loꞈ k'aw laˇ tuˬ ve Saˍ maꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha le, ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ lo tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw ma ve k'aꞈ caˇ kuiˬ lo, dawˇ sha kuiˬ cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'aw hk'aw ngaˬ g'a hpaˇ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htoꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve iˉ duˬ taˍ leh, yawˇ ve co hpfuhˇ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ ha hk'a peu-eˬ hk'aw lo, daꞈ ve ha k'a puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh awˬ te awˬ na cawˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo co co g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'aw hk'aw ngaˬ g'a hpaˇ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htoꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve iˉ duˬ taˍ leh, yawˇ ve co hpfuhˇ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'aw hk'aw ngaˬ g'a hpaˇ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htoꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve iˉ duˬ taˍ leh, yawˇ ve co hpfuhˇ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ G'uiˬsha shehˍ k'awꞈ teˇ geh chi yaꞈ piˇ a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ g'awˬ sheh nyi a shaˉ laˇ ve po, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chi chi mvuh tehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la leh bon lawˬ la ve yaˇ paˍ miˬ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ, a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ le. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, nawˬ ve mehˆ awˬ suhˉ lo tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Paw shaˉ-oˬ, taˇ tuˬ ceh nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ leh, yaˇ paˍ miˬ teˇ g'aˇ le geh leuꞈ cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha leh co iˍ maˍ yawˬ shaˉ teˇ hpaˍ awˬ tawˇ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ bon, taˇ tuˬ geh teˇ geh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve chehˇ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo paw shaˉ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chi taˍ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve htaꞈ yuˇ daꞈ tehꞈ. Teˇ pawˆ htaˇ ce htoꞈ lonˉ hk'aw pa teh kuiˉ leh tawˬ k'uˉ nyi hkeh chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e htaˇ pa teh kuiˉ hk'e tawˬ k'uˉ a hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hk'e maˇ geh geh k'oˆ piˇ ve ce, tawˬ k'uˉ a hk'e ce chehˇ ve. Hk'e te leh, pa teh kuiˉ hk'e leh yawˇ a hk'e k'oˆ piˇ ve ce, G'uiˇ hkeh daꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, tawˬ k'uˉ kaꞈ, Eˬ, g'uiˇ hkeh daꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh, g'uiˇ hkeh daꞈ ve yoˬ ce. Yawˇ nyi a, pa teh kuiˉ hk'e leh g'uiˇ leh teˇ taw gaˬ htaˇ tawˬ k'uˉ hk'e yawˇ hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve yoˬ ce. Hk'e te leh, pa teh kuiˉ g'uiˇ leh teˇ taw taw htaˇ, suhˆ cehˬ hawˉ lo teˇ hkui g'a jehˇ taˍ ve yoˬ ce. Hk'e te tawˬ k'uˉ kaꞈ yawˇ zaꞈ ve mawˬ leh, yawˇ a cawˬ baˬ piˇ ve ce. Hk'e te leh tawˬ k'uˉ g'a e htaˇ pa teh kuiˉ paˍ nawˇ la ve ce. A pawehˇ leh hk'e maˇ tiˉ yoˬ. Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ saˍ laꞈ caˍ faˆ. Awˬ lawn peuˬ, yawˇ yaˇ kuiˬ jaˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te leh le, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a g'a te laˬ peuˬ taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve awˬ nyi awˬ yanˇ, naˍ liꞈ chi teˇ yanˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ peuˬ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui g'a gaˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve bon awˬ lawn peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ k'aw jaw chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e le, Liꞈ hpu chehˇ ve awˉ hk'awꞈ chaw, awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon maˍ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma leh saˍ laꞈ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ lawn peuˬ bon awˬ hkawˇ yaw ve geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chi hk'e le bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ chi awˬ hk'e leh, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 te leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 1 te leh 2. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Paw la tuˬ ve awˬ yanˇ leh suh tuˬ ve awˬ yanˇ, ti ve awˬ yanˇ leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ yanˇ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ law k'o, chaw teˇ g'aˇ suhˉ ve te a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'oˆ loˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ yeˬ la, yaꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ daꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e te daꞈ chehˇ a tuˬ ve maˇ heˆ. Htaꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ gaˬ k'o k'awꞈ huˍ e k'ai puiˉ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ gaˬ k'o suh k'ai puiˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e te cawˬ chehˇ a ve maˇ heˆ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve chi awˬ hk'e leh, peuˬ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Peˬ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yuˬ jiˆ maˇ g'a naˉ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ jiˆ maˇ g'a. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'ai chehˇ ve chi a shu G'uiˬsha htawˇ kaꞈ maˇ yuˬ jiˆ law k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ nyi nyi g'awˬ le. Chi ve hk'a shuˍ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ nehˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ a tuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw mawˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ a tuˬ ve maˇ heˆ naˉ le. Teˇ nyi k'o teˇ ceuˬ, teˇ hk'awꞈ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, peˬ la pa la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ to paˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ le. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ taw jehˇ g'a le k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taw jehˇ ve maˇ te le. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ yawˇ awˬ pon maˬ yaꞈ e chehˇ ve yoˬ. Oˇ yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'e leh taw tiˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaꞈ e chehˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, k'awꞈ la ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Tawˇ pa haˉ chi ve teˇ maˬ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ chehˇ ve awˬ hk'e leh, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e tiˉ cawˬ ve tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ yaꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ ceuˬ shawˉ pawˍ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi k'o nyi ma sha tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shawˉ pawˍ k'o nyi ma luˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn lonˉ ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ lo awˬ lawn teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ hk'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ pa chehˇ ve yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ ceˇ. Yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve chi a hk'e le maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yawˇ te hpanˍ taˍ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi peˬ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh luˬ k'ai chehˇ ve chi awˬ maˇ awˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, peˬ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi peˬ pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve hk'a shuˍ g'aꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui g'a ta tuˬ le. Peˬ pa chehˇ, peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ hpanˍ k'ai chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'a te ve yoˬ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ve nyi ma le, ngaˬ hui te gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a shu kaꞈ shiˍ le. Hk'a peu-eˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te gaˇ ve teˇ teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve k'o, peˬ pa chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ yaꞈ nyi bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ htaꞈ chi teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui peˬ pa chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ taˇ peˬ pa k'oˆ ve, yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi hk'a dehꞈ lawˬ le. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ cawˇ ve awˬ taˍ lo shawˉ pawˍ teˇ shiˉ k'awꞈ lawˬ a k'oˆ ca hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, chi ve nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ pa chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, teˇ yanˇ le le peˬ k'ai pa k'ai chehˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai chehˇ a kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ e taˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ a tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh ngaˬ hui oˉ k'oˍ peu ve maˇ heˆ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi lehˬ bvuhˆ puiˉ ve maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ tawˆ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hiˆ hiˆ, chaw teˇ to kaꞈ lehˬ veˆ veˆ kaˆ kaˆ hpehꞈ k'ai shiˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ naˉ le. Veˆ g'awꞈ leh hpehꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi co-e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ taˆ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, peˬ pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ maˇ tawˍ daꞈ g'aˇ ve htaꞈ pa taw leh, luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, bon lawˬ ve htaꞈ leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ awˬ pon kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˆ ce, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ ca ve k'o, yaꞈ shu k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve awˉ k'aˍ teˇ hkeh le, awˉ k'aˍ teˇ hkeh k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw g'uˇ suhˉ awˬ lo, miˬ k'oˍ ca duˇ a piˇ ve leh, yawˇ htaꞈ lo cuˇ yiˍ teˇ maˬ te a piˇ lo k'o, yawˇ chi maˇ shiˍ k'o, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ k'oˍ duˇ a ve awˬ hk'aw lo ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Peꞈ k'ai pa k'ai chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw ceh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, peꞈ k'ai pa k'ai chehˇ a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˆ la ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh, oˇ ce loꞈ e tuˬ ve miˬ k'oˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ awˉ k'aˍ miˬ k'oˍ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ va htaw taˍ ve awˬ hk'aw lo ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh shawˉ pawˍ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui ca tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ puiˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ laˇ ve teˇ k'o g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve leh maˇ ca ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ le k'oˆ k'o, yaꞈ shu yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, shi tawˇ hkawˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 11, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a te chehˇ-oˆ. A shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ suh te k'ai-oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ te taˍ ve hk'e, kanˉ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve hk'e, suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ taˍ ce. Chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ hui ve a loˍ htaꞈ taˇ te maˇ k'oˆ law mehˍ. Teꞈ ce. Taˇ te maˇ k'oˆ, teꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ taˍ ce. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ le, te tuˬ ve teˇ teˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ peh jaˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu aꞈ cuˇ leh kaꞈ geˇ bawˆ ve laˇ laiˉ ceuˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ k'ai puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi ve lehˬ G'uiˬsha lo a loˍ awˬ hk'aw lo maˇ te leh, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ le, peuˬ peuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a, k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ nyi awˬ yanˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a lehˬ te, te cawˇ k'o hk'a lehˬ te le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ yoˬ law k'o kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ le. Tawˇ pa g'a k'oˆ law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le le, ngaˬ hui bon lawˬ, bon maˍ ve ngaˬ ve bon maˍ hkawˇ le awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ shawˉ pawˍ teˇ shehˆ leh ngaˬ ca k'awꞈ na la k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a naˉ le. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o naˉ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a ve awˬ yanˇ chi aꞈ lo chi awˬ hk'e leh k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve aꞈ pa taw leh, chi teˇ hkui g'a ve awˬ yanˇ aꞈ lo awˬ hpfuhˇ teh leh bon lawˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ law k'o, bon hk'a lehˬ lawˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shu htaˇ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca ve aꞈ pa, maˇ ca kaꞈ hpehꞈ-aw ce. Maˇ ca kaꞈ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te gaˇ ve hk'e nawˬ te k'oˆ ve mehˍ le. G'uiˬsha chi kaꞈ taˇ te g'a maˇ k'oˆ, nawˬ te gaˇ ve miˬguiˬ a loˍ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te ce. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˆ ve maˇ k'oˆ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˆ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, maˇ daꞈ ve bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hpawˇ teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ heuˆ ve laˇ, shehˆ g'aˇ cawˬ kaꞈ awˇ g'aˇ heuˆ ve laˇ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh taˇ te maˇ k'oˆ, te k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo te-oˆ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ ce. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui le, Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca-oˆ k'oˆ leh chi hk'e le g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e ma e ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la taˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ le, liꞈ g'a henˇ ve yoˬ law k'o hk'a dehꞈ henˇ, coˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Coˇ caˇ liꞈ g'a henˇ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ liꞈ maˇ g'a henˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ g'a k'oˆ ve law k'o le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ chehˇ ve pa taw leh, shu liꞈ henˇ tcuh laˇ kaꞈ maˇ henˇ, maˇ henˇ ve pa taw leh chi teˇ hkui k'o, ngaˬ hui liꞈ maˇ shiˍ le. Maˇ liꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui shiˍ ve chi awˬ hk'e leh, Laˇ huˍ liꞈ teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui henˇ jaw kuiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh hehˆ paˍ liꞈ leh, Laˇ huˍ liꞈ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh, chaw paˉ awˬ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ le, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ a ve awˬ yanˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve pa taw leh, henˇ chehˇ jawˬ henˇ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, taˇ poˬ k'ai tcuh le. Taˇ poˬ k'ai tcuh. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ chehˇ jawˬ chehˇ-oˆ. Henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'e ma ceh piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Ha pehˇ kanˇ paˆ shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'aꞈ te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ g'aꞈ te kuiˬ teˇ nyi teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, loˍ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ shawˉ mvuh shawˉ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkawꞈ yaˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a na yuˬ leh g'a henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ veuꞈ deh leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ te gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ ve yoˬ. Te kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon hkawˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Laˬ tuˬ ve suhˍ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htawˇ kaꞈ bawehˆ yuˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, lehˬ maˍ yuˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ leh yawˇ htaꞈ nawˬ yehˇ piˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ piˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a na chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ coˇ caˇ gaˇ puiˉ ve nyi ma teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh cawˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a ca chehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. 12 tanˇ teˇ hpaˍ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpiˍ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ, g'a g'aw g'a tawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga piˇ sheˍ. 11 tanˇ te leh awˬ hawˉ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a hpiˍ peuˬ leh g'a g'a jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ tcuh laˇ leh k'awꞈ caˇ leh, mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ htaˇ g'a henˇ chehˇ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ, Hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ g'a henˇ g'a jaw kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Mvuhˇ gu ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ a shu yawˇ henˇ kuiˬ jaw kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ jaw yuˬ leh, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh hk'aw lo maˇ g'a chi loꞈ e tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo kaꞈ k'awꞈ caˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo bawehˆ leh maꞈ g'a yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. K'awꞈ caˇ leh, haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaꞈ puiˉ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon k'aꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ awˉ k'oˍ pui la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ, yawˇ hui k'awꞈ caˉ leh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo k'awꞈ tawˆ e leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ, maˇ g'a la ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ geh lo teˇ geh chehˇ leh gaˇ piˇ sheˍ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la gaˇ ve, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh gaˇ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ leh gaˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh g'a ve, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ hpfuhˇ awˬ pi awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ geh lo nawˬ piˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a te chehˇ ve yoˬ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh puiˉ ve, ngaˬ hui yehˬ g'oꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, ngaˬ hui g'a k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a te k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, k'awꞈ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˇ laˇ sheˍ. Nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a te hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve k'ai kuiˬ la kuiˬ hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'a g'a ceh kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ hoˉ te leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a suh teˇ shiˉ htaˇ leuˆ piˇ taˍ ve hk'e le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a g'a chiˇ aꞈ leh te k'ai laˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'a piˇ laˇ ve Saˍ laꞈ Caˍ faˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve uiˍ yaˇ uiˍ yaˇ kuiˬ cawˬ hkehˉ chaw saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui la ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ laˇ pa laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mui hk'awˇ mui ve awˬ hk'aw lo pawˇ neˇ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ le mui shawˉ Sunday school hiˇ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw ve ရွှေကျမ်းချက် g'aw laˇ tuˬ awˬ pon le, လင်းမီ နေပွေဦး၊ ရလဲဘို၊ ဇွဲဟိမြတ်ဦး၊ အင်းငေးဝတီမို၊ စလိုမေလ၊ နာဘိုဝေ့၊ နေပွေဖြူ၊ နန်းဖူဖူစံ၊ ဇူလိုင်မ့ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Soˍ loˍ k'a ve teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ k'a ve, nyiˇ g'aˇ k'a ve teˇ hpaˍ, shehˆ g'aˇ k'a ve teˇ hpaˍ, k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw k'a chiˇ mvuh paˍ maˇ cawˬ ve a pa taw leh le, g'a k'a chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon a yoˬ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ naꞈ kaꞈ shehˆ naꞈ liꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon yehˬ lo gaˬ la leh, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ taˆ e ve awˬ hk'aw lo, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ k'a jawˬ ve awˬ hk'aw lo le teˇ geh k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ kuˬ laˇ pa laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ hk'ai laˇ tuˬ awˬ ve awˬ hk'aw leh awˬ na hpeuꞈ le nawˇ hpaˇ bawˬ taˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve uiˍ yaˇ eˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve k'a muiˬ naˍ baꞈ 200, k'a muiˬ naˍ baꞈ 200. Ca mvuh po hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Shaꞈ leh mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi ve, ca tuˬ g'a tuˬ k'o, teˇ nyi ma k'aꞈ caˇ ve, a shu yawˇ g'oˇ peꞈ biˇ g'a tuˬ k'o, mawꞈ paˍ lo hk'e nyi leh chehˇ ve, g'aꞈ uiˍ ve chaw g'aꞈ iˉ ve htaˇ, haꞈ k'aˉ ve maˇ shiˍ. Cawˬ ve chaw k'o, haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ piˇ ve maˇ shiˍ. A shu yawˇ awˬ pon k'o, a shaꞈ shawˉ kaꞈ yaꞈ piˇ chehˇ. Shu loˍ ve htaꞈ te pehˇ maˇ piˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te leh miˬguiˬ chi G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ ve, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ htaꞈ ceh piˇ dawˇ laˇ yoˬ laˇ. Nawˬ cawˬ ve htaꞈ yuˬ tawˆ leh, loˍ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ piˇ. G'uiˬsha a loˍ nawˬ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ taˍ leh hk'aˬ suh taˇ la ve, G'uiˬsha haꞈ ve miˬguiˬ yaˇ k'o yoˬ. G'aꞈ uiˍ ve chaw g'aꞈ iˉ ve htaˇ, haꞈ k'aˉ ve maˇ shiˍ. Cawˬ ve chaw k'o, haꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ piˇ ve maˇ shiˍ. A shu yawˇ awˬ pon k'o, a shaꞈ shawˉ kaꞈ yaꞈ piˇ chehˇ. Shu loˍ ve htaꞈ te pehˇ maˇ piˇ g'a. htaˇ